Hakhe o khoroksa khoroknwi Tiprasa twtwi wanjwi news chalok tongnairok je Sir David Murasing song je tabuk amtwi khe thangwi tongmani norok jotono saimano. Amono twi hamya khe mamang sawi tongjak chwng bini news ni bisingtwi nugo. Hakhe a post rijak, haya khe video rijak, bongni news rijak, amtwi hai khe hamya hamya khe rijak jagao a comment tolao nai nai khe to kubuni bosongni borok rok to borok wanjwi bosongni borok rok to borok to kwbangma no chajakya to nugwino tongo social media ni bisingtwi a comment je hamya hamya khlai rijak jagao 100 to 99%, 100 ni bising 99% no chajakya bongni borok rok hamya hamya khe rijak. Agi nugya hai se, khoroksa phano se nugya. Hai khe amtwi hai khe bokho Tiprasa twtwi se na rang ni lub da na rang ma chawi da amtwi hai khe hamya hamya Tiprasa rokno sawi tong. Tei kwbangma Tiprasa rokno daily daily se news riwi tongo, daily daily se bo boro boro thangwi tong, update riwi tong, chwng o jaga o himwi tongo hinwi. Hai khe bo bahai khe horo hwnkha khe himo, horo hwnkha khe amtwi hai khe thango, horo hai khe chini bongni intelligence ni bisingtwi se sawi man twibo bo hai irai hinwi. Hai khe five star hotel o se tongya, bo bahai khe five star hotel o hinwi saimankha, amo tamo mendra ni intelligence ni bagwi bo amtwi hai khe amtwi post rok rinani bagwi amtwi phemlogwi tong Tiprasa rokno, wanjwi bosong rokni thani bo amtwi hai khe hamya hamya khlai Tiprasa rokno bo amtwi phunugwi tongmani. Tiprasa twtwi bo bini Tiprasa dophani bagwi bo wansugwi da nai. Sir David Murasing song tabuk se kaisa kainwi jagao hotel logo, amo normal hotel logo se. Hai khe o swkang 10-15 din swkang norok nukha na UP, Bihar hai rogo no. A jagao borok lama kinaro se thampui warjagwi ma thugo drain kinarogo. Hai khe amo rokho bo tisanani bo bini news o coverage khlainani bo muitu kwrwi. Tabuk hwnkha khe o kisa misa normal hotel o hai khe thampui warjagwi tongdi da, pool tola thui tongdi da hinwi hwnma kwlai bo hor rogo. Amtwi normal hotel ba ma tongnai no amo five star hotel o bo sini o, sini phano bo amtwi hai khe hamya sanani bo jaga o amtwi se nai tongo. Hai khe bwswk kosto khai ma thangwi tong norok amo jotono saimano. Tiprasa rok bo amono support khai tei chwng jotono saimano. Chwng puilani theke tabuk swk jorano follow khlai tongo. Bo bo jaga o thang bwtwi hai khe himwi tong, bwtwi bwtwi jotono bini je live update chwng nugwino tongo bono. Biyang tike thangwi tong, bwtike himwi tong, sal sal. Hai khe juisino bo plane kawi thangnai, gari kawi thangnai, hwnkhe bono tini phung achai chiri himwi tongjak video no nukhamu. Hai khe bobo flight chakhe tini, tinini bisingno salsani bisingno sogwi tongwi mani belai flight kanwi se thangnai jat hwnkha khe. Bini amo bo jagani intelligent hai se, bo amtwi hai khe khobor mani bo amtwi hai jatra patra sabogwi tongna nang Tiprasa rokno phemlogwi. Hai khe amo Tiprasa ni bagwi bo kaham naiya hai se. Bo amtwi hai khe biyang biyang amo amtwi khe phan nawi, rang nawi Tiprasa no bo amtwi hai khe tola o khiklainani nai tongo je kaham khlainani nung khe. Bo bini phaida ni bagwi simi se naisio bo aro Tiprasa rokni bagwi nailiya hai se. Amoni bagwi Tiprasa ni bagwi kaham khlainani nainani nung khe amtwi khe tola o khiklainani nai khe bo aro party goto hai se. Hai khe Sir David bo amtwi hai kokno sawi tongo. Tei je tabuk borok Delhi o sogwi Tiprasa rokno a jaga o je bini demand tongmani amono rwnani bagwi kwbangma Tiprasa rokni hinwi tongo. Agi je kwbangma kok banglai tonglaimani oro family wngwi tongmani Tiprasa rokno amorok bo sawi tongo. Agi bo tamo saka khwnai naidi. आज हम लोग फिर से निकल पड़ा दिल्ली की ओर और कुछ ही दिनों में हम लोग दिल्ली के जंतर मंतर में होंगे 9 तारीख में। और हम लोग हमारा तरीके से महात्मा गांधी जी का आदर्श को फॉलो करते हुए, भारत के संविधान को मानते हुए अपना जो आक्रोश व्यक्त करने का तरीका, ये जो डेमोक्रेटिक वे से हमने जो शुरू किया, अगरतला टू दिल्ली का रूट मार्च, ये उसी दिन में 9 तारीख के अंदर ही दिल्ली में पहुंच जाएगा और 9 तारीख में हम लोग अपना आक्रोश व्यक्त करेंगे सरकार के सामने। त्रिपुरा में इलीगल माइग्रेशन का जो सॉल्यूशन, उसका सॉल्यूशन, उसका हल सरकार को निकालना पड़ेगा, गवर्नमेंट को निकालना पड़ेगा। तिपरासा एकॉर्ड का जो वायदा किया था, वो वायदा आपको पूरा करना ही पड़ेगा। अब तो 20 महीने हो गया और ग्रेटर तिपरालैंड, हम समझते हैं कि ग्रेटर तिपरालैंड या सेपरेट स्टेट, ये एक विकल्प है जो permanent solution, permanent शांति त्रिपुरा में ला सकते हैं। अगर ग्रेटर तिपरालैंड से, सेपरेट स्टेट से permanent solution, permanent शांति त्रिपुरा में ला सकते हैं, हर एक प्रकार की कम्युनल अटैक से त्रिपुरा के लोगों को बचा सकते हैं, तो क्यों आप वो कदम लेने से क्यों डरते हैं? क्यों डरते हैं आप? अगर हम लोग को भारतीय समझते, हिंदुस्तानी समझते, तो हम लोग का दुख दर्द भविष्य, इसका बारे में भी सोचिए। और ये दिल्ली तक पहुंचना, पैदल करके आना, ये हम लोग का मेन मुद्दा, मेन मकसद नहीं है। दिल्ली तक आना तो, दिल्ली तक पैदल रैली करके आना तो ये एक मैसेज है सरकार के ऊपर कि हम लोग जाति के लिए, तिपरासा का भविष्य बचाने के लिए कुछ भी कर गुजरने के लिए हम रेडी है, ये दिखाना चाहता था हम लोग सरकार को। लेकिन असली मकसद है तिपरासा का परमानेंट सॉल्यूशन और त्रिपुरा में शांति लाना। और त्रिपुरा में शांति ला के ही रहेंगे। और जब तक त्रिपुरा में शांति नहीं आएगा, जब तक तिपरासा के लोगों के ऊपर बलात्कार, अत्याचार ये चलता रहेगा, हमारा आंदोलन चलता रहेगा और भी मजबूत तरीके से हम लोग ये आंदोलन को, जो लोग स्लोगन देता था, नारेबाजी करता था कि no solution, no rest, वो तो सिर्फ नारेबाजी करता था लोग, नेता लोग। लेकिन हम लोग सिर्फ नारेबाजी नहीं, इसको प्रैक्टिकल में हम लोग ग्राउंड रियलिटी में उतार के दिखाएंगे। और दिल्ली तक पहुंचना, ये सिर्फ एक छोटा सा पिक्चर था। तो यही कहना चाहता हूँ कि ये तो सिर्फ ट्रेलर था, पिक्चर अभी बाकी है दोस्त। जब तक सॉल्यूशन नहीं होगा, तब तक लड़ाई और फाइट चलता रहेगा। Thank you, धन्यवाद। भारत माता की जय, जय हिंद। Tiprasa ayuk lokthung, 184 Tripura Kingdom long live.